قربوا بابي رعدها. قورب عمر بشوك للكليلان فرقي بو إيسال بو كيف وليلان الكليلان حنا البسونينوك وللكليلان كيفاني مكلش للكليلان بندارا بلالوك للكليلان بندارا بلالوك للكليلان. ويتا هرهبي دنگو هسته تصاغ بابي رعد. قالي گهداروان و تماشوان هجا جارك دن ببرنامه خمله هنري ميوانكي پر بواطه جيرز و حرمتي كوكا چاندي ايرو میوان ما هنرمند شفیق باوی رعد. ام بخیر هاتناوی دوباره دکن ام دبیجین تل سر سرا سرچاوا هاتی برنامه خمله هنري. يعني براستی تا برنامه خوش کر و گش کر و بدو کر تا دم بره. يعني دما چاندا کفنشوپی ام ببیجن چاندا رسن استرانین گالری استرانین ام ببیجن چاود مینا دعوت بره باوی رعد تانیم بیرامیا هفت رو هفت شباب از باور دکم و دردکتن دعوت و دنگ و دنگ خوشی و دگیان ملت او کیف خوشیا و کیف خوشیا گل جی بوارا بو براستی دیسان بخیر هاتنا تدکن تدکاره وک حرکه جی شفیق از باورم حرکه شفیق باوی رعد نازک. Em hernê bavê min û ana, îja ana ez û te mê em hernê bavê min û. Em hernê bavê. Em hem. Kat îja dikare xwe bide nasîn wek her kes te nas dike ez bawer im û yanî bes bera milet jî û hem guhdarvan jî li te guhdar bikin. Şefîq bavê Re'ed ji ku derê hatiye, çawa dest bi hunerê kiriye, ji kîja bajarî yî, ji kîja gundî yî. Dikare hema kurt û cewher bavê Re'ed. Ez aşiqê rehmetiyê Wusfê Çelebî bûm, rehma Xwedê li mirî we bilê be. Hunermendê li Bakur û Rojava û li her derê nav Kurda ew bi nav û deng bû. Belê. Ji Bilgirayî bû, dibû xalê bavê min. Min gelek carî jî gotiye, hîn ez biçûçik bûm, Sinetkirina zaroka jî wî çaxî dawet çêdikirin. Belê. Sinetkirin çêbû wî lê xist û kêfa min jêr hat. Yanî bi rê de dimeşiyam kes tineyî ji xwe re dîrokê wî digotin. Tim di bala min de bû tembûrvanekî wilo dihat hijêkirin heya dawî. Belê. Û xalê bavê min bû. Îcar ne hemû keva bi dest mero diket ku mero ji xwe re lê binere. Çûn hatina wî ber dawetê herekeyê wî na pêlewanekî tembûrvana bû bi rastî. Rokê dengê tivinga li Hazê hat, mala me li Olçiya bû. Belê. Bavê min got lewa xalê min li wê de li tembûrê dixist. Ji ber ku ê di nav wan de yanî tîlî ber pê ve dibûn digot ev gilê nexîne ne dawet e. Rabû bavê min got ez ê herim cem xalê xwe. Ez ji zaro bûm, min da dû. Min hişt got min nebîne hetanî em bê çûn wey kurê min tu jî hatî min got erê ya bo ez jî hatim. Belê. Em çûn ser bêndera sekinî tivinga xwe ji piyê xwe kir pakêt jêr berda dawet sekina dihat pêşiya bavê min hevdu maçî kirin got xwarzê ev bi te re yê ê te yê got e. Rabû daqûl bû ez jî maçî kirim got heş tembûrê dikî min got gelkî. Destê xwe li pişta min xist got ê bi tembûrvan be. Yanî hîn min raneştî tembûrê. Min tembûr nedîtî bes kêfa min jê tê. Weko şehdak da min. Yanî çi tiştê heye ev cîlê ku hej mûsîqa dike ku de'm û teşcî ji hunermendê baş ji mero re be ew aya dibe dewsa bavê mero. Rast. Û ji roja ku min dest tembûrê kiriye ez li vê nahiyê miqate me. Belê. Û tu bi xwe yek jê jî mamosta Danîş dizanî ku Qamişlo. Yanî kes ji wa tune ku alîkariya min pê re çênebû ev ê ku hunermend. Rastiyek e belê. Û 45 sala jî min şahiyê miletê xwe lê xistine. Emrê min 13 sal bû. Bavê min yek ji min xwest ji bo karê malê bike ne ji bo min. Rabû anîn jî camê îxtiyar bû nexweş bû. Anîn jî dawet çêbû Mala apê min yek ji Enteriyê anî li Kemaçê dixist. Rabû cîrana got welleh bera Şefîqo lê xib Xwedê rexsa me li ber vî na nayê. Belê. Wilo wek mewhîbê bû. Min jî lê xist daweta xwe. Ji daweta xwe û vir de emrê min bûbû 14 yanî. Ji daweta xwe û vir de ez nesekînîm hetanî 45 salan bi dawet lê xistin. Di vir de minaberek baş dayê. Zarokê min got ya bava em sê çar tembûrvan layê te çêbûn. Tu bisekin. Tu nem aştexaliyê cîlê anha û tên û te aciz dikin û lo tu bisekin. Ez sekinîm, ez çûm cîkî lazimîk min çêbû ez heft meha mam. Li wê dekê ez aciz bûm. Gelkî jî xwedî qîmet bûm. Lê ez aciz bûm, min rabû tembûrê pêde kir li wir jî min lê xist. Cîrankî me hebû heft sala heft meha Ez tembûrê dixînim, ez deriyê hewşeyê digirim. Belê. Şibaka perda digirim û ez lê dixim ji bo ku te dît tembûr berê wek eybikê bû. Rabû carkê ez li cem yê helaq bûm. Helaq bi xwe ji ev bajarê ji Serê Kaniyê vir di navî çi yê? Tiltemir. Tiltemir. Li Tiltemir bû helaqî dikir. Ez diketim wilo zawîk dûr de bû dikana wî de diketim wir de û min ji xwe li tembûrê dixist. Yek hat derbas bû got kuro cîran ev tî yê? Ez ê xwe bi qurbana te û tembûra te kim bantikê min çêke. Belê. Tu çi dixwazî xelata ez ê bi te dim. Goya bû ma ka ne tiştêk mero pê banta bisecilînî nemane. Elmuhim ez hatim got çand û huner li dar e. Heval mevalê te hatin ban min kirin. Em hatin me muşareke di wê jî kir. Ji xwe berî wê Eyda Nîrozê ez tim Tu berê xelkê hema bi xwe ve bi cîhazê xwe ve bi tescîlê ve bi mala xwe ve. Belê. Ev strana Edlayê jî stranek ji vaniyê me yî folklorî ye. Ez bi wê şeherî me bes navê me Şefîq, bavê Re'ed e. Ez bi navê hinek bê ez. Bû gabarî min bêz bû biranî min ez bi xwe hebiz bînî min. Bes yanî min navê eşîra xwe negotî. Min got ez Şefîqeyê Tembûrvan im. E. Ana tu giyayî emrê te çiqas e îş mamoste Şefîq? 74 sal e. 74 maşallah emrê dirêj. Ka îca ana te dî millet dibêje her kes Şefîq bavê Re'd bi rastî jî hingî Gotin ku mamoste Danîş Qurban, mamoste Şefîq bavê re ejmer bîn bernamê îca îro wa milet jî kêfxweş in. Bi rastî wexta dema ku tu strana jî dibêjî hevalê me dîlana dikin hem di orta di orta bernamê de û hem dervî bernamê dîlana dikin. Ji xwe ser serê min. Ji xwe ez ez wek ku miletê min hej min dike ez heftaq bêtir hejê dikim. Heyran gelekî spas. Sebaba min miletê min ev. Ka te çi ji me re bêje ana? Hema çi bixwazin ez dixwazim ku milet razî be. Ka bera Edlayê bêje Edlayê. Ser çavê min. Rabir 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 rabe û derram û edlê rabir. Lê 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 tewlê gidiyê edlayê Lê gidiyê edlayê ê qîza begê Kurdayê Da begê Kurdayê ma serî zê ra hilnayê Rî zê ra hilnayê Kirim hêsîr û evdal berdan darê dinyayê Xwelî li malê dinyayê malê dinyê hêndike qelenê edlê dernayê Rabin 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 ser ram û edlê rabin. Lê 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 mala edlê li gund diko La edlê li gund diko tew mala tolê li gund diko La tolê li gund diko lê lê tê bayê hêniko Tê bayê hêniko derdê edla min giran e Da ser derdê lê û ko lê de rabû rab rab Rabir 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 rabe ser rabû edlê rabir. Lê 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 mala edlê neqebe La edlê neqebe tew mala tolê neqebe La tolê neqebe Eynik danî ser çogê edla fitna qesebe La fitna qesebe Li bişoka wê qedan Devê xwe kir xezebê Derdê edla min giran e La ser derdê kezebê lê ber rabû rab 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 rabe ser rabû ezê rabê. Lê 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 çiya li çiya nebî Ya li çiya nebî be werdek bû ji golê firî Dek bû ji golê firî ma qucaxê bû bêgurî Caxê bû bêgurî paşakî adil rabû lê serê zalima birî Lê zalima birî sîng û berê te gewrê Min milkanî ji xwe kirî lê de rabû rabir rab Rabir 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 Te rabû edlê rabir. Wey te her hebe. Wey Rabbî emrê dirêj dengê te û hestê te sax be mamoste Şefîq. Dîsa em tu bi xêrê hatî bernama me. Mamoste ka em vegerin hebkî mijarê te nî em em ciwantiya te vegerînin di aliyê çandê de di aliyê xebatê me nî ê çawa di wê demê de û heta roja îro. Di milê daweta de yanî ser xebatê me nî hunerî aliyê daweta de. Di dema we de çawa di we bû, dema we çawa te dît û û derheqê ana de dawetê ana hûn çawa dibînin? Yanî ferq û cudahiya wê na. Erê bi rastî. Ferqa dawetê me berê anha gelek bû. Ji kîja alî? Ne ku anha ez şehrî me. Ez ji wê deyaxa xwe yî berê. Belê. Heft şev û heft roja dawetê me heft şev û heft roja geriyan. Û ne bi şev tenê bû, ne sê saet tenê bûn. Yanî sekina me wextê xwarinê bû, wextê li mêjê bû. Belê. Û yana wekî hema teqrîben berdewam bû. Berdewam dibû. Gelek hunermend hebûn, dengê wan jî pir xweş bûn û tembûrê wan jî pir xweş bûn. Ez bi xwe jê têr nedibûm yanî ji dengê wan û tembûrê wan. Bes ema zû dibetilîn dawetê me û Ew çîka gelerî, te'ma berê xort û qîzê me, ew edeba kurdî. Belê. Gava ku digot em hernê, dihatin. Saetek, dido, sê, çar meselen dibetilîn. Digot qedehek çayê bavê re edir çêkin. Belê. Min jî xwe rehet dikir û wa jî xwe rehet dikir. Û dîsa me dest pê dikir yanî. Anaka ferqa wê ev e ku li vê dekê meselen Ez bi xwe vêna ez bi vê jî kêfxweş im. Ez bi vê jî kêfxweş im. Yanî tembûrvanê me ê anaka bi rastî berî her tiştî nahiyak ilmî nahiyak bi xwe ev sasaya li gor ku min pirsî û ez geriyam û min dîtî ev sasaya em pê meşhûr in. Tembûr û def û zirne û bilûr ev ê miletê me ne. Ê me ne kurdewar. Xelkê hatin ji taliya dinyayê hatin xwe li welatê me girtin ew ji me zanetir bûn. Belê. Ez ê vê jî bêjim ev pişkî ji nav sualê derdikeve. Kerem bike. Yanî hetanî ku xortê me di temamê mecalê mêraniyê de jê xelkê bi namûstir û mêrtir bûn û dewlet ji vanê em di nav war de çêkirin. Û em man bê par. Em ê bînin ser bakur. Heta ana jî dengbêjê kurd gotin ez qurbana siwarê hespa boz bim eskerê Romê bir helakê. Ew Roma ku şer pêr dibû ji bo ji wir derkeve. Belê. Me derxist. Xortê me yî simbêreş derxistin û ana welat ne ê me yî nakin ê me. Yanî ez tembûrvan bûm jî. Û 24 saeta ez valabûna min jî ez di nav kara de bûm, ez di nav demê de bûm. Belê. Berê em çêbûn partîk me hebû. Rehma Xwedê lê be navê wa ji Zakîra min nemayî Osman Sebrî bû. Belê. Hemîdê Hecderwêş bû. Çend heb xortê me vê dekê bûn. Evana wî çaxê xort bûn hizbik çêkirin. Em emrî wî çaxê biçûk bûm nikarîbû îndîmamî nava bim bes tim li civata wa bûm û min li wa godarî dikir. Piştre bûn di do piştre bû qiyada merhelî heya li hev bên û Yanî kêmaniya me wek tembûrvankî ez vê jî dibêjim. Belê. Heg kî kêfa we bê neyê êm ez vê dibêjim. Bûn 25 perçiqandî çêbû pêl Kurda kin her 25 saetkê dibûn yek. Belê. Û serhildan û namûs kirin û çavê xelkê şikenandin. Belê. Ême çi strana ez bêjim Belkî mero cîna newêrê bibêje ez dixwazim hevgirtin hebe. Ê serok rayek wî heye û zanebûna wî heye. Ê dibiniyêr û ê dibiniyêr û ê dibiniyêr ê fer'î û ê mehellî û ê ze ê min wek tembûrvanikê diştexelim. Rihê min bi hevgirtinê ve ye. Yekîtî. Ew kurdê ku li hevgirtinê bigere belkî dizikê xwe de ne ne ji dil jî dibêje ez bûyre me. Û ez pir jî spasiya we dikim ku ez bîra xwe anîm û daha vekir ez hatim. Saeta we jî dilê me yî tu çavê me yî mamoste. Tu jî hunermendekî vê civakê yî, xizmetkarê vê civakê yî û tiştê ji me bê jî yanî wek erkê me yî. Em dibêjin kar xebatên hunerî pîvanên Exlaqî di hundirê civakê de tij yek ji wa kesê bi rûmet û navdar û pîroz di hundirê civaka xwe de ye. Yanî bes emrê te 74 sal e û tu hîn di hundirê welat jiyan dike, tu radcî çeka xwe, çeka te jî ew tembûra te yî û tu stranên gelerî, parastina erf û adat, parastina çanda xwe, parastina zimanê xwe, parastina hunera xwe hîn tu dike û tu dixe xizmeta civakê. Ka mamoste em em vegerin temamê nîqaş wê berdewam be. Milet dîsa li bendî te yî te çi hazir kirî ana? Hema çi xweş be ez ê wê bêjim. Tu çi dibêjî tu serbest î. Tu çi dibêjî tu serbest î. Ez ê Tu çima dengbêjî dengbêjî kê tu nikar qetik dengbêjî û di ber xurfanî. Wellahî Yan jî bi kêfa te tu ser reheta te. Xelkê mecal neda min ez bistirêm bi xwe wek dîroka Min ê stran jî hefiz kiriba û wê dengê min jî ji wilo xweştir biba. Bes mecal nedan min dawet û dawet û dawet û dawet. Yanî wer mehekê û şeş roja ez yek gundî ma me. Maşallah. Gund Nêf hûn hemû nas dikin. Nêf e belê. Mehekê weş ji vê dawetê ez birim a di. Hîn jî dawetek mabû min got welleh nemam. Ez ji hev ketim. Mecalê bibim ez herim hema rokê dua xwe bişom, xwe rehet bikim ez ê bêm. Belê. Yanî ê min bi xwe Xasiyeta min ew razîbûna miletê min bû û ber ez bitehibim. Bes yanî mehekê û şeş roja ev pir giran bû. De kerem bike mamoste. Ev jî stranek gelerî ye. Rehma Xwedê li miriyê we bilê be xalê min Ûsivo gotiyê. Pirrê stranê ku ana em giş dibêjin êwîn e. Min jî ji xwe re hez kiriye. Gotina xwe bêj. Ew gotina got tu dibêjî em hernê bavê min. Eh, em hernê. Ev bû folklorê kurdî. Ma keç mê kewê xurfanî Mê wê xurfanî keçik ji mêrga bikanî Wek miîna bi ciwanî Heft salam kir şivanî Heftam kir bû gavanî Heftam kir dikandarî û heft salam kir qeraşî Gulên mala min danî êm nanî nexta jî nabî Şêrînê ê delalê ê nazikê ê cindiyê nazdarê xurfanî. Çima yê wî alî wez hatibûm a yê valî ez emir bûm 19 salî ez geriyam yekê cindî ez çûbûm tora banî Xîn derqî dikin xirbekî Halet birêxin erdî Komir çînê bizgûrî Ez çûm qurdî sê jinê dibî. Çûm qurdî sê jinê bî Dira belin cinatî Xwediyê din sê tinatî Xirbê qeblo birincî Xurka çeto akincî Û nan garisin bûblanî Pîvaz firoşin mehsertî. Çim aliyê wî alî û ez hatim aliyê vî alî Hatibûm aliyê Sûrî ez hatim Amûda rengî Ser bi şerin Amûdî meşqê dikin milanî Ser bi zêrin kîkanî Egal xwarin te xwarî egal xwarin te xwarî û ez hatim Cizîra rengî. Ew mêrkujîn Mêrsînî, kofî gêlin tembikî, çavbelekin qerqatî, kafiroşin topizî, kerengfiroşin rengoyî, bêrî tûrikin sadayî. Rî tûrikin sadayî, bahcanfiroşin bilêqî, berberçînî dodayî, başfesadin kodayî, kurê mûzdanin nêfî û zikreşin Elî Ferî. Textê şoî arşîvî ji xeber arkesekî Dî sofî girdê wanî tûtin genî niqoşanî Tûtin genî niqoşanî ji pîrek arpîsin qe Ji pîrek arqelsin hofayî wez hatim aliyê viyalî Zik dilêrin niqarî bêvil dirêjin embarî Hatim hîmo mesîhî qaçax şînê hilêlî Ez hatim qamiş ya rengî Şîn tazîni siryanî bê sinetkarin ermenî Hatim ta racuha çar qortî bûn yahûdî Dabû ser rêka zenda bê tev erebê bê derbî Min eslê wa dipirsî hin ebîd û hin teyî Sê mal ji wan cibûrî Tiştê mayî şerabî ew xwediyê defa lê genî. Şêriyê ê delalê ê nazikê ê cindiyê nazdarê xurfanî. Çûm aliyê wî alî wek hatim aliyê vî alî Ez hatim dor qenewatî govend gerînin golî Dirakoşin Dirakoxin aşûrî Mehmeqeya enterî xeftan berdayê aşîtî. Çûm aliyê wî alî wek hatim aliyê vî alî Ez çûm şork û tenûrî xirbê zêra û xernûfî Til şiîrê û dekşûrî Xwediyê gunhê we bi ma yek xweşik min wir nedî Şêrînê ê delalê ê nazikê ê cindiyê û nazdaran qurbanî. Çûm aliyê wî alî ez hatim aliyê vî alî wek hatim aliyê vî alî. Çûbûm tara xwarê ez derketim tara banî Meşwer dikik min li wir dî xwediya meşa qitikî Qundereyê duê carbekirî û gorekê duê mûşanî Wîzekê duê bindeqî Bejn û bala bûkanî bêl bejnê xeftankî gulî Serî bi şe'ra Mûsilî gulkê şe'rê yek weqî Enya kever meydanî ma birhê qelem qeytanî. Xizêma wê Ridwanî, guharê wê Henderî, ma pozê wê naçilagî, lêvê wê şekirkirî, diranê wê birincî, gava bi çava li min dinerî, agir bi nava min danî, ser dîn û îmanê ma Rebî Xwedo tu zanî. Min gelkî ji xwe lê pirsî, navê keşkê negotin, got dosta Şefîqê Xerbî dek ez ba xwe û ew kevanî. Wey te her hebî Rebbî te her hebî deng û hestê te sax be emrê dirêj Rebbî mamoste Şefîq. Tu çawa dibînî bername? Baş der ya na? Baş e ez êm ez dixwazim. Tu rehet î ya na? Milet rehet bi êm. Milet çawa dibîne Şefîq bavê rehet wa hemû maşallah hemû ji ser okê dikin. Ez spasiya we dikim spasiya we tev de dikim. Baş e mamoste te hebkî behsa ez bawer im te behsa navenda Mihemed Şêxo kir hin kar xebatê te di wir de jî hatin kirin û ez bawer im li hunergeha Şehîd Welat silav û rêzê me ji war e. Ez bawer im te stranek jî li wê derê qeyd kir, strana Edlayê ne? Ê tu kare hebkî behsa kar xebatê xwe di hundirê navenda Mihemed Şêxo bike. Hundirê navenda Mihemed Şêxo ez yekemîn. Kîjan sal bû te te tu derbasî wê derê bû? Piştî seb'înata heftê pênca heftê û şeşa ez û rehmetiyê Mihemed bûn hevalê hev. Belê. Û heta çû rehmetê jî, derket xerîbiyê jî. Û heta nefî jî bû, heta vegeriya jî em hevalê hev bûn û wextê di misteşfê de bû du carî jî ez çûm, xwayî li ber serî bû, xwest deynekê min got ji bo Xwedê ji xew re nek. Heke Xwedê emir bidê û bide min em ê hevdu bibînin, berê em birê hev in, em hij hev dikin, bera xewa wî lê neşikê. Cara siya dengê megrefonê hat min. Belê. Ez ketim. Got Mihemed Şêxo çû rehmetê. Ez ketim alê min av mav li hoceyê min kirin. Got inne lillah we inne ileyhi raciûn. Mihemed Şêxo ne ê tembûra govenda û şahiya bû, mûyê bi xwe dibir. Aîla wî xweş dizane, aîla wî dostê min in. Bavî heya mir jî digot bêbexto riya xwe mixî bêna Mihemed ji te tê carê ez wer cem min bêna min derxî. Hecî birî wîna. Belê. Yanî ana li cîna jê mirov lo qala van tişta dike. Gerek mirov şîrê xwe biştexile. Aîla wî na jî gişa hecm dikir. Rokê wilo yekî li bîranîna wefata wî bû ştexilî yek ji zarokê wan aciz bû. Min got gerek mirov aciz nebe. Em jî ji vî miletî ne û ê got ji guna û ji xeleta bêrî Xwedê yî. Belê. Yanî însanekî ji xwe re ştexalî got, Mirov îna aciz neke bera kes li devî îna nere xelkê emelê bi Hemed Şêxo dîtine. Rabû roja ku mir çû rehmetê em hatin ser mezel li camiyê wilo bû qal ez jî wek hunermendekî li cem gundê xwe gundê xwe û miletê xwe û camêrê wek hazira ez ştexaliya min ne hindik e. Rehma Xwedê li Mihemed bû, Mihemed hevalê me bû û ê dihat, ev ez nas dikim ji ku ye. Ê dihat got rehma Xwedê lê be Mihemed. Wiya bû, Mihemed ne hevalê kesî ye. Mihemed hevalê Kurd. Belê. He, Mihemed ez wî em bi hev re eyîşîne û şadê me hene mala me li Enteriyê bû bihata beled. Hezar malê mihel miyal beled in û mervî wî jî di nava de ne, ne çû cem kesî ya mêvanê min bû ya mêvanê Sehd Hisên bû. Ehmed Hisên ê Cirnikê. Û ev qedera wî vî şikilî bû. Mamoste ez ê tamam ez ser navenda Mihemed Şêxo dibêjim. Eh navenda wî jî me kar tê dikir ji bo. Kar xebatê te di wir de te we çi kar kir? Kar û xebatê min li wê dekê ez bi xwe ve bi cîhazê xwe ve di xizmeta komê de bûm. Ez ji muesisê Koma Botan im. Belê. Û vê taliyê me komik çêkir, kêfa Mihengî zarokan dihat, Kulîlkê Kurdistanê, zarokê biçûçik, Belê. xemla mîtanî li xwe dikirin çekê kurdî û ez serkêşê wê bûm. Sûretên me la yazal hene. Belê. Û keçika min jî di nav wa de bû û bi xwe ve bi cihazên xwe ve yanî. Tu di xizmeta navenda Mihemed Şêxo Berî eyda he? Tu di xizmeta navendê de bû. He, berî eyda Nîrozê bi mehekê vay şadê me ne wû çaxî mala Gulo. Belê. Û sivê Gulo rehma Xwedê li miriya bi lê be. Şehîdê Kurdistanê. Û Hiznî Haco dihatin mala me, digo ka te xwe hazir kiriye hevalê Şefîq? Belê. Min got ma ma wê kî min hazir bike? Berê ez im ez xwe hazir dikim. Yanî min te'b dît. Mala me deh kuflet bûn. Xulamê wî bû şexî Kawa di pêçekê de bûm. Heya alîkariya Kawa jî dida. Belê. Lê ana va maşallah em bi xêra wana maaşa distînin û em yanî tiştê zehmet jî me dî û ê rehet jî va. Ê rehet jî em dibînin ne? Em te em stranekê bêjin. Hebkê reheta xwe bistîn em ê stranekê ji bo ku Bêjin. Ez jî xwe lo binerim wan hûn dikin. Tamam em ê vegerin em ê vegerin mijare tam hebkî behsa klîpa te jî bikin a Edlayê. Edlayê. Bes piştî stranê mamoste. Tu hazir i? Ana hebkî tu reheta xwe bistîn û bera qirka te wilo nerm bibe ji bo milet bi rastî jî heme îro guhdarvan û li te temaşe dikin ha. Ez jî di xidmeta milet de min berî her tiştî. Hoy welato can welato Hoy welato can welato Hoy welato can welato Hoy welato can welato Ez bi gorê xaka te me Hoy welato can welato Ez bi gorê xaka te me Hoy welato can welato. Evîndarê eşqa te me Hoy welato can welato Evîndarê eşqa te me Hoy welato can welato Tu cenneta ve dunyayê Hoy welato can welato Tu cenneta ve dunyayê Hoy welato can welato Hoy welato can welato Hoy welato can welato Hoy welato can welato. Welat eşq e ne wele mamoste. Dengê te li Welat welat can e welat rih e. Erê wele wilo ye. Ka îcar veg e. Tiştik tune. Erf û adatê me pir xweş in ne wilo Îmam Lê ema qeder li ser serê me yî tim û daîm berxwedanî, tekoşîn, gerek em li ber xwe bidin ji bo ku em welatê xwe xweş bikin, em xwe azad bikin. Û dijminê me jî bêminetî ye, yanî dijminê me jî bi rastî dej me naqere. Dixwaze wek mamoste Şefîq Bavê Re'd ew hunera resen tune bike, îrada me tune bike û hestê me jî tune bike. Ka em vegerin mijara nîqaşê Bavê Re'd li ser te dît me got behsa hebkî klîpa xwe bike Edlayê. Çawa çi bi te re çêbû, çawa bû, çilo bû, çawa te stran qeyd kir, çawa we klîpa wê çêkir, em hebikî di wê di wê rojevê de em nîqaş bikin. Ez ji bo vê gotina te Belê. gelek silavên min ji hevalê Delîl re hene. Delîl Mîrsa silav û rêzê me jê re. Ez bi rastî min karek dikir xelk jî zanin yanî di çîka min de hatiye Şefîq Bavê Raed. Belê. Şefîq Bavê Raed li mala xwe Tembûra çêdike, diselihîne xwe xwe dieyîşîne. Belê. Ev delîl jî însanekî gelekî gelekî jîr e, Xwedê emrî dirêj bike û emsalî pir bike. Pirsî got yaxî li gor ji min re hatî gotin ji devê Micwel, Micwelê mala Hecî Çelebî. Bê kesê dayê. Silav û rêzê me jî jêr. Belê. Evî Şefîq bavê Re'ed, rehmetiyê Mihemed bi xwe re anî û hatin daweta birê min lê xistin. Belê. Û me gotî yaxî ev a reqs li ber daweta îna nayê. Gotî wej îşê wej vê yekê tune. Ev mi anîye û mi kirî şirîkê xwe û hevalê min û dilê min pê dişewite çi tê wereqa bigê min êvî nêvî Mihemed in. Belê. Û yanî dafi'ê wî, muşecci'ê wî, guhertina riya wî bi a min dikir. Belê. Min jê re got, min got Mihemed got çi yê? Min got heya ez sax bim û ez li tembûrê xim. Û tu şirîkê min î û ez heş te dikim û tu hevalkî min î şerîf î. Wilo got min got hevalkî min î şerîf î û baweriya min bi te hatiye ez terka te nadim. Bes ez ê tişkî ji te re bêjim ka bê tu raya te çi got çi yê min got koma Newroz li Libnanê ana kar dike Û du fenanê bi nav û deng hazir in. Belê. Rehmetiyê Mihemed Şêxo, rehmetiyê Seîd Yûsif. Seîd Yûsif û Mehmûd Ezîz her du jî tê de ne. Belê. Yanî bi qiyadeta wa dimeşe ev kom. Te karîba xwe bigihanda wê de belkî lewnê te bixeyriya metlûb. Got çima? Min got tu carna lê dixînî ez digirîm. Bi rastî jî ez vêna nabêjim piçikî wilo tecrîh tê heye. Xortkî got Mihemed ma Mihemed reqsa kurmancî û Mihemed şipiyat sekine avalî ber dawetê dirê tê dinyê xera dike. Û ez du dêva ştexaliya bûm. Min got ew bi min re yî îşê kesî jê tune. Ez dawetê lê dixim lo. Min got ez dixwazim ku yanî ew ew dengê tembûra te yê xweş û ew dengê te yê hezîn tu têkevî nav van tiştê tenzîmê. Got ez dirim. Got bavê Re'd min got çi got stranê xwe yê reqsê temama ji min re bêj û ez ê binivîsînim. Belê. Û min hemî jî ter lêxistin yanî ez zanim lêxim. Ez ê binivîsînim hefiz bikim belkî Libnanê ez mecbûr bibim daweta lêxim. Min got ev jî ev jî îştexalîk rast e û heq e û ez dixwazim ku wilo bî yanî. Rabû min jê re nivîsandin ew stran giş min gotin û wî nivîsand û çû. Çû baskekî min şikest. Ez jî dirim mihetê hemaliyê dikim. Ez ji mihetê têm xwe diçûm gelabiyê xwe li xwe dikim radijim radya xwe dirim nav mezel. Ez zanim ku Mihemed bigihê wê de wê qumbelak biteqe. Ez nav mezel im, radya min li ber guhê min e, min dî got seyuqam hefle kibîr e fî sînema Rîvolî bi qiyadet الرئيس اللبناني صائب السلام يحيي الحفل محمود عزيز ومحمد شيخو. Of ez çûm dinyak di. Ez çûm dinyak di. Û radya min ji destê min ket û min li çepka xist. Yek li nav mezel bû got çiya bira cinkê te hatin dore min got bere cinkê min bê tor te jî wer. Wala hat. Min got bînî be kî distirê û kî lê dixe. Got hevalê te ya law. Em heme şêxo ya min got e. Min got wek min got wilo bû û wê wilo bibe. Û wê rok bê. Mihemed Şêxo wê bistirê wê alem bigirîn. Belê. Ew dengî wî hezîn hema êma hemû stranek dengbêjiyê yî. Kesî wek Mihemed Şêxo xweş kiriye. Ew dengî tamik dixistê. Belê. Û bi Xwedê piştî vegeriya got bavê Rahat min got çi got ana ji qehwê rakir min min dipirsin wê carê qey wê li min xin. Ew tiliyê wî zirav ewel bîranîna wî Belê. ez hazir kirim. Hisênê Tefo ser wî ştexilî, Seed Ferso ser ştexilî, ji min negotibû tê biştexile. Min dî got ana jî hevalekî wî lezim li nav me rûniştiyê ez ê navî wî bankim wê bê ser xwe û Mihemed Şêxo biştexile. Min got law te ji min re gotiba min ê ji xwe Tamam mamoste em. Rabû ez hatim. Erê. Ez hatim û min dest pê kir. Min got, min got, min got, min got heyanî wextê ku mulahaqayî dikirin û girtin destî danî ser tawlê û pişivê hêzaran wa tilî wî nazik xistin û ez giriyam. Danî ji mirov mezin dibe dilê mirov teng. Ez giriyam ew milet giş giriyam. Lay wî na ji ca xwe re got goya dê ev kî ye vê vê porî spî. Got law ev hevalê bavê te yê bi ra ev. Got kezeba min şewitandî mala min xera kir. Xwedê ana li wê dekê yî El bendî min gorokê derkeve te fêm kir ez şexsî ayî bibînim. Belê. Ka mamoste te wextê me ber bi dawî dire. Te çi çiqasa mayî deh deqa ribik saet hîn mayî yê wext deh deqa mayî. Gotina tenî dawî ji bo miletê çi dixwazi bêje û em ê jî xatir ji milet bixwazin û îca bi çend deh deqe stran tereyî deh deqe heta deh deqe stranên tenî xurfanî gelerî tê bibêje. Gotina tenî dawî ji bo milet çi yî maye? Gotina min î dawî ji bo milet ez spasiya miletê xwe dikim. Wek hunermendikî xelk giş dibêjin kêmaniya wan di derheqa me de heye. Ême dibêjim na bi xwe da ketine û gerek em bi wan re alîkar bin. Saet xweş. Ê me yek jê ev e ku ez bêjim her her insanekî ku ew rihê şêrîn ji bo me dayê ez wê axê maçî dikim. Ez wê axê maçî dikim. Ku şehîd çênebin tiştek tune. Şehîd nabe. Ku mêranî çênebe tiştek tune. Ku aqilbend na me de çênebin û îdara me nekin tiştek tune. Îca hema hino hino înşallah ber bi xêrê diri. Înşallah. Ê go mêr bi wê îdara xwe bike. Gelek camêrê wek te di muqabela de ji min pirsîne. Belê. Gotî çima xelk giş reviyan tu narevi? Wallah destê min ji welatê min û ji xaniyê min nabe. Û min miletê xwe di ser qesr û qonaxa û û û modelê taksiya re hebandî got ka te çi ji xwe re ji vê vî karê xwe min got hejêkirina miletê xwe. Got Her bijî. ewel car ez vê Belê. cewabê dibînim. Wextê ser televîzyonê derket min gotî ez giriyam. Belê. Baş mamoste em ê em ê bernameyê bi dawî bikin. Spasî ji bo ekîpa muzîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Mistefa. Temaşevanên hêja û guhdarvanên hêja em li vê derê digiyên bernama Xemla Hunerê hetanî xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Te hazir e Mamoste Şefîq? Temam hûn û Mamoste Şefîq ana li gel hev in û çend stranên gelerî xurfanî. Nare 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 tewrere nare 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 tewrere nare biçûke hukmdare tewrere nare ma bî hukmî serî xware nare et ava gola qinare nare te ji ava zemzem vexware nare Portuqîza vexwarê tewdegênê Narê li xorta xweş helal li qîza xort û jarê tewdegênê Narê. Navê nara min Fato tewlê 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 lê lê Narê wey navê nara min Fato Narê êkim berzî vê dixato Narê Xwedê ji paşê nexweş be esker rakirî welato lê Narê ê esker rakirî welato tewlê lê lê Narê. Navê nara min Sîso tewlê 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 lê lê Narê êkim ber şixulê Betlîso lê Narê Xwedê ji paşê nexweş be esker rakirî Betlîso tewlê lê lê Narê ê esker rakirî Betlîso tewlê lê lê Narê. Navê nara min Zêro tewlê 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 lê lê Narê êkim ber şixulê bajêro lê Narê Xwedê ji paşê nexweş be esker rakirî bajêro tewlê lê lê Narê. Lê heyla şewqo lê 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 û yalla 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 Heyla şewqo lê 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 û yalla yalla şewqo. ويلا شوقو ليلي حمدوني شوقو ويلا شوقو ليلي وحمدوني ويلا دير برزاني لي شوقو سرعاني شوقو أندا كتم هوانو شو بشي ويلا كرامي سم لي شوقو تحوري ويلا. شو محمدوني ليش وقوم خيجني ويلا شو ميلاني ليلي لي وباشي شوقو بينا شوقو ليلي لي ومناري شوقو. يقضى بيطان ليش وقود بردي ويلا كرامي سيم ليش وقو خيراتي شوقو. حمدوني ديلي لي وابري شوقو شو قباني ديلي لي وابري ويلا يا بابا ديلي شوقو دلوتي يلا شعبي شوقو ليلي لي دبيري شوقو شعبي جنكي لي شوقو دبيري ويلا. ولا شوقو ليل بهالميلي ويلا هيلا شوقو ليل بهالميلي يلا تبور سوري ليل وبسمتي لي شوقو دران زيري ليل وشغل ديري يلا خوردنو رابين هبانو مهري دوري شوقو داونو رابين قندي نوم هري دوري ويلا. هي زيري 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 وزيري زيري زيري لكن كيف زيري وبحر زيري زيري لكن كيف زيري اللي بحر زيري زيري. زيريني زيريني زيري زيريني زيريني كچك هاتن ديلاني تبتب كم بري زيني لو كاتن قوبند حام بخنجر وبعكفين وكاتن قوبند حام بخنجر وبعكفين ميعاد الراموساني عقل وسودانامي حي زيري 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 حي زيري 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 شعبك انت زيري قروبرم زيري خد القورة زيري أسخدنا الرم زيري خد القورة قبلي وزنا الرم زيري أجس مراب زيرة زرقتنا قرم زيري. زيريني زيريني وشاقي ذاك زيني آخورتا تنبريني أبوكا خواركوفيني جنبي شارك سبيني روشا صوفي هاريني زيرين زيريني زيريني. Yar yeman û yeman Yar yeman û yeman Tu yeman û yeman Hewara Xwedê koçerê Yar yeman û yeman Tu sud yema koçerê Yar yeman û yeman Kinikê û bikin verê Sed yeman û yeman Elbextê te û pêxemberê. Yar yeman û yeman be Xwedê ot xweş Xwedê yo Dê ot xweş Xwedê yo ma re biyok baran bê yo Biyok baran bê yo ma şil bi girûkê erdê yo Bi girûkê erdê yo Kengî koçerê bê yo Kengî gewra min bê yo Ma hengî û her heştî bê yo. Îw herengî de yo, bazirganê salê yo, bazirganê salê yo, lê derketibû ji Misrê yo, ketibû ji Misrê yo, ma hewale bû buxdê yo. Yar yeman û yeman ma weda ketin pêşê yo, sed yema koçerê berê xwe da tewafê, çûm tewafa gerdenê, me eynok hecel hecê yo.